英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? NHK ワールドニュースを使いながら私たちの英語力、英語を学習しながら情報力もアップしていきましょう。今回のニューステーマですけれども、東京では不動産バブルということで、東京23区、なんと販売されたマンションの平均価格が100 million yen を超えている、1億円を超えているということで、去年からの値上がり率がなんと 40% 近くになっているということで、円の相対的価値が下落して、そして物の価値が上がって、東京では不動産バブルが起きているんじゃないかと思わせるこのニュースを使いながら、私たちの英語力、そして情報力どんどん上げていきましょう。まず字幕ありでこの NHK ワールドニュースを見て、ニュースの概要を捉えていきたいと思います。次に、日本人が一番苦手と言われている英語を話しから上げていくために、NHK ワールドキャストの上手な英語を真似しながら音読、字幕をして、しっかりと難しい単語、そしてニュースの内容を捉えていって、情報力アップ、英語力アップしていきましょう。3番目は、字幕なしで同じ NHK ワールドニュースを見て、しっかりと自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音リズムに慣らしながら、2番目で学習した英単語、そして詳細の意味、字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのかどうかチェックしていきたいと思います。ここまでは NHK ワールドニュースからしっかりと情報を英語を学習しながら頭にインプットして、次4番目はそのインプットした情報を日本人が苦手と言われている英語のスピーチで相手に伝えるアウトプット練習をマイクロソフト生成 AI を搭載したチャットを使いながら練習していきたいと思います。どのように練習しているのかデモンストレーションしますので、皆さんもぜひ参考にしていただいて、一緒にスピーキング力どんどん上げていきましょう。英検9家事チャンネル。英語学習に使えるな、情報も取れるな、と思った方はチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。それでは早速 NHK ワールドニュースを見ながら、東京23区のマンションの値段、一体どうなっているのかチェックしていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは、左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきたいと思います。原稿読まれているところにこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方はですね、参考にしてみてください。原稿がなくても、字幕がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方はですね、右側の原稿を無視していただいて、左側の NHK ワールドニュースだけ見ていただければいいと思います。それでは行ってみましょう。Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. And the average price of new condominiums that went on sale last year in central Tokyo topped 100 million yen for the first time ever. A research firm says surging building material prices and higher wages pushed up construction costs. The Real Estate Economic Institute says the average asking price in the metropolis's 23 wards was almost 115 million yen, or about $777,000. That's a jump of nearly 40% from the previous year. Now, the Institute cites a series of developments in expensive and popular locations with good transportation links as another main factor. It also says people rush to buy properties before expected interest rate hikes. The research firm says it expects the price rise this year will not be the same level as last year, given that the sales of high-end units have peaked. But it predicts new condo prices will likely remain high. さあどうでしょうか。字幕ありでこのニュース NHK ワールドニュース見てみましたけれども、アウトライン概要を捉えることできましたでしょうか。なんと東京23区のマンションの平均価格が100 million、1億円を超えている、去年の価格を超えたということですけれども、一体誰がオークションをバコバコ買っているのかということが気になりますけれども、日本人の富裕層も買って、投資なんかで買っているかもしれませんけれども、私がピンときたのはですね、中国とかですね、海外の方が投資目的、今円安で非常に円が安くなってますので、このあたりの高価な買い物、割安になるということで、海外の富裕層がどんどん東京のマンションを買い漁って投資目的で買っているんではないでしょうかと思いました。さあでは次はですね、この字幕、音読をしながら
難しい単語、そしてニュースの詳細内容を見ながらですね、しっかりとスピーキング力を上げつつ、英単語、表現、そしてニュースの内容を捉えていって、情報力、英語力上げていきましょう。ということで、視聴者の皆さんもですね、ぜひ一緒に、このニュース、左側の英文ですね、しっかりと声に出しながら、右側の日本語訳とも照らし合わせて、しっかりとスピーキング力、英語を話す練習をしながら上げていきたいと思います。それではまずこの色の変わっている部分、音読をしながら内容を見ていきましょう。And the average price of new condominiums that went on sale last year in central Tokyo topped 100 million for the first time ever. A research firm says surging building material prices and higher wages pushed up construction costs. この部分ですね。日本語訳ここに出ていますけれども、去年、東京都心部の新築マンション、平均価格がなんと1億円を突破したということで、億ションですね。なんと平均価格が億を超えてくる状況になっているということです。調査会社、建築資材の値上がり、そして、賃金上昇が建設コストを押し上げたと指摘しているということですね。ただ、需要と供給のバランスで、マンション億を超えても売れている。売れたらどんどん値段が上がっていくということで、一体誰が買っているんだろうということが非常に気になりますけれども、私は海外の方がですね、今円安でとっても割安感、日本とっても安いということで買っているんではないかなと思います。さあでは、ここですね、見ていきたいと思いますけれども、このコンドミニアムスっていうのは日本でいうマンションのことですね。マンションではなくて、海外ではコンドミニアムって言った方が、マンションだなということで通じると思います。コンドミニアムを覚えておきましょう。そしてトップっていうのは超えていくということで100 million ですから1億円ですね。オクションと言われるものですけれども、過去初めてですね。平均価格、アベレージプライスがなんと1億円を超えているというんですから、なかなかすごいと思いますね。Surging building material。Surging というのは上昇するですから、上昇する building material prices。建設資材の値段。そして、high wages。建設業界の人のですね、賃金ですね。賃金の値上がり。そういうものが pushed up。押し上げた construction cost。建設費用を押し上げて値段が上がって、平均価格1億円を超えているということです。ただ、そうなってもですね、やはり買う人がたくさんいるということですよね。じゃあその買ってる人一体誰だろうということはこのニュースには出てきませんけれども、やはり円安を考えると、海外の投資家、海外の富裕層ではないかなと思います。さあでは次ここ行きましょう。はい、この部分ですね。音読をしながらしっかりと英語を声に出して、日本人が苦手と言われているスピーキング力を上げながら情報力も上げていきましょう。The Real Estate Economic Institute says the average asking price in the metropolis is 23 words, whereas in ですね、これ。In 23 words, almost 115 million Japanese yen or about 777,000 US dollars. That's a jump of nearly 40% from the previous year. ということで、驚きますけれども、不動産経済研究所によると、東京大都市23区の平均希望価格は1億1500万円。ドルにすると77万7000ドルということですね。なんと、ここが驚きですけれども、これは2023年のデータですけども、なんと2022年から比べて、前年比で 40% 近く不動産の価格が上昇しているということですね。40% っていうと考えられないぐらいに値上がりしているので、お金を持っている人は持っているし、東京ではですね、不動産バブルのような状況になっているのかもしれないですね。さあでは、覚えておきたい単語表現見ていきましょう。メトロポリスというのは大都市ですね。in the metropolis in 23 words。この words というのはですね、区ということで、23 words で東京23区ということですね。さあ、jump というのは跳ね上がったということで、that's a jump of nearly 40% ということで、なんと去年、一昨年ですね、2022年から不動産価格、マンションの価格が 40% 近く上昇しているということでですね。さあ、では次行きましょう。ではですね、この部分、
しっかりと音読していきたいと思います。Now, the Institute cites a series of developments in expensive and popular locations with good transportation links, and as a main factor, it also says people rush to buy properties before expected interest rate hikes. ということで、同研究所、交通の便が良くて高価で人気の高い場所で一連の開発をもう一つの要因と挙げていると。また予想される利上げを前に人々が不動産の購入を急ぐ傾向があるとも指摘しているということですけれども、このニュースですね、情報として誰が買っているのかという情報を提供してくれればより良かったんですけども、それがですね、はっきりとまだ出てきていないですね。それではここを見ていきましょう。Cite というのはこういう話を引用しているということですね。A series of 一連のというですね。A series of developments in expensive and popular locations。そして他ですけれども、properties というのは不動産ですね。不動産。Before expected interest rate hikes ということで、before というのは前ですよね。何々される可能性のあるということで、expected 予定されている interest rate hikes。日銀がですね、金利を上げるかもしれない。その前にですね、金利が上がると住宅ローンなんかを組んだ時の利子が多くなりますから、そうなる前にみんなが不動産に飛びついているかもしれない。とこう話しているということですね。それでは次見ていきましょう。この部分を音読していきたいと思います。視聴者の皆さんもですね、一緒に話して英語を話すことに慣れて、スピーキング力どんどん上げていきましょう。The research firm says it expects the price rise this year will not be the same level as last year, given that the sales of high-end units have peaked, but it predicts new condo prices will likely remain high. ということで、この調査会社、高級ビルですね、マンションの販売がピークに達していることを考慮すると、今年の価格上昇、2024年は去年ほど 40% も上がらないと予想しているということですね。ただ、新築コンドミニアムの価格、マンションの価格は高止まりする可能性が高いと予測しているということです。それでは、ここですね、単語表現見ていきたいと思います。expect っていうのは予想するっていうのですね。覚えておきましょう。expect the price rise this year。今年の price rise、値上がりというのは will not be the same level。同じレベルではない。as last year。去年と同じぐらい 40% も上がらないだろう。この given that というのは何々を考慮するとという表現ですね。これしっかり覚えておきましょう。given that ですね。なぜかというと、sales of high-end units。高級マンションの販売ですね。というのは peaked。頭打ちになってきているということですね。ただ、predicts 予想できることは new condo prices。新しいマンションの値段というのは likely 何々しそうだ。remain 何々のまま high ですね。高いままになりそうだということで、2022年ぐらい 40% も値上がりしないけれども、不動産、特に東京23区ですね、億ションと言われる、平均価格が1億円を超えるような高い値段、そのままになりそうだということですね。それはもちろん、働く人の賃金ですね。建築業界の人件費も上がっているし、もちろんコストも、建築資材のコストも上がっている。この話をすると、大阪万博2025年、どうしても頭をよぎりますけれども、どんどんコストが上がっている。だから販売価格にそのコストアップ分を転嫁してですね、販売価格が上がる。そうすると、東京23区のマンションのように億を超えてくるということですね。それでは、この左側英語、右側日本語の翻訳を使いながら、原稿を使いながらしっかりとですね、このニュースから一体東京23区で不動産価格、マンション、どうなっているのか、英語を学習しながらしっかりと情報を取れたと思いますので、次はですね、3番目。字幕出してもう一度この NHK ワールドニュース見てみましょう。しっかりと英語のリスニングだけで学習した単語表現、そしてニュースの内容を聞き取れるのかどうか、集中しながらですね、しっかりと自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに慣らして、リスニング力中心にアップしていきましょう。それでは、
Let's try to understand every details of this NHK World News about price of condominiums in Tokyo without English subtitles. Let's try to understand it only listening English. それでは字幕なしで見てみましょう。And the average price of new condominiums that went on sale last year in central Tokyo topped 100 million yen for the first time ever. A research firm says surging building material prices and higher wages pushed up construction costs. The Real Estate Economic Institute says the average asking price in the metropolis's 23 wards was almost 115 million yen, or about $777,000. That's a jump of nearly 40% from the previous year. Now, the Institute cites a series of developments in expensive and popular locations with good transportation links as another main factor. It also says people rush to buy properties before expected interest rate hikes. The research firm says it expects the price rise this year will not be the same level as last year, given that the sales of high-end units have peaked. But it predicts new condo prices will likely remain high. さあいかがだったでしょうか。 NHK ワールドニュースもう一度字幕なしで見てみましたけれども、英語のリスニングだけでしっかりと学習した単語表現、そして内容聞き取れましたでしょうか。東京23区、なんとマンションの平均販売価格が1億円を超える億ションを超えているということで、不動産バブル東京で起こり始めているのか、それとも海外の投資家が円安、今日本が買いだということでたくさん買っているのか、そのあたりはわかりませんけれども、こんなニュースですね、こんな情報をしっかりと得れたんではないでしょうか。では次はですね、今インプットした情報を日本人が一番苦手と言われている英語のスピーキングで相手に伝える、そして自分の思いを相手に伝える練習をしていきたいと思います。この練習にマイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使うと、まるで人間と英会話をしているような感じで、無料でいつでも好きな時に日本にいながら、家にいながらこの練習を継続するとどんどんスピーキング力上げていくことができます。それではですね、どのようにこのチャットを活用して私がスピーキング練習をしているのか今からデモンストレーションしますので、ぜひ皆さんもですね、参考にしていただいてしっかりと英語を話す練習をして日本人が苦手と言われているスピーチ練習、スピーキング力上げていきましょう。使うのは今画面に映ったこのマイクロソフト Bing のですね、コーパイロットというチャットを使っていきます。このボタンを押して英語で話しかけると関連する情報、このチャットがスピーキングと英語の文字で返してくれます。ただ2つ注意点があって、まず1つですね。画面見ていただいたらわかるように全て英語になっています。言語設定は日本語ではなくて、日本語から英語に設定を変更して使うようにしましょう。なぜかというと、英語で話してですね、英語でやり取りをするので、日本語ではなくて言語は英語に設定する。これがポイント1つ目です。そして、ポイントの2つ目。このボタン、Use Microphone というボタンを押して、私の場合はですね、最新のニュースから得た情報なんかをもとに、話をしますけれども、話している時にどうしても考えてですね、間が長くなってしまう時があると思うんです。話さない、無音になるとですね、このチャット、スピーチが終わったと勘違いして、リスニングを強制的に終了してしまいますので、考えている時にですね、let me think about something とかですね、well なんて言いながら、声を出してですね、まだスピーチしているんだなということを分からせる。それが2つ目のポイントです。注意するのはですね、言語を英語に変える、そして間に気をつけるというこの2つだけで、あとはもうこの Use Microphone というボタンを押して英語で話しかけると、話した内容に関することをですね、まるで人間のように英語のスピーキングとライティングで返してくれますので、非常にいい英語のスピーキング練習できると思います。それでは今からこのボタンを押して、この NHK ワールドニュースから得た最新ニュースをネタにですね、スピーキングしたいと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Hi Bing, how are you doing today? I'm fine. I would like to share latest news I got from NHK World.
as a one of practice to improve my speaking ability in English. I am Japanese, and when I live in Japan, I rarely have a chance to speak out in English with foreign people, and it is not necessary for Japanese people to speak in English when we live in Japan. So I guess to increase opportunities to speak out in English is very important if Japanese people would like to improve English speaking ability. So, is it okay for you to hear my English speech about latest news I got from NHK World? こんな感じで話すと英語で返してきてくれます。Hello, this is Bing. I'm glad to hear that you are fine and that you are interested in improving your English speaking ability. I think it is a good idea to share the latest news from NHK World, as it is a reliable source of information and a way to learn new vocabulary and expressions. I would be happy to listen to your English speech and give you some feedback if you want. What is the news topic that you want to talk about? I searched for the latest news from NHK World and I found some interesting headlines. Japan man gets death sentence for killing 36 in anime studio arson. Japan's NHK broadcaster says the man convicted in the arson attack on a Kyoto anime studio has been sentenced to death. NHK World Japan launches on ypu.tv. You can also watch NHK World Japan on YouTube or follow their live news. Please tell me which news topic you want to discuss, and I will try to help you with your English speech. Thank you very much for your comment. And actually, the news you mentioned about this sentence for the killer happened at the Kyoto Animation Studio is one of the very big news in Japan. But the latest news I got from NHK World Japan is about price of condominiums in Tokyo, especially in 23 wards. According to NHK World News, I'm so surprised that average price for condominiums sold in Tokyo 23 wards in year 2023 is more than 100 million Japanese yen. So I'm wondering who will buy that high price condominiums in Tokyo. It is not revealed who purchased that high-end condominiums, but according to my guess, I guess now Japanese yen is depreciated against US dollars and other currencies such as euro. So I think foreigners or foreign investors bought condominiums in Tokyo, even though this is my guessing. But I was so surprised to see average price for condominiums in Tokyo 23 wards is more than 100 million Japanese yen. So I think it is kind of property bubbles again happened in Japan, but only limited in Tokyo area. こんな感じでスピーチすると少し間がありますけれども、チャットがですね、スピーキングとライティングで返してくれます。You're welcome. I appreciate your effort to share the latest news from NHK World Japan with me. I agree that the news about the death sentence for the anime studio arsonist is very big and tragic. I hope that the victims and their families can find some justice and peace. The news about the price of condominiums in Tokyo is also very interesting and surprising. I searched for more information about this topic and I found some facts and figures that might help you understand the situation better. According to Statista, the average price per new condominium unit in the Greater Tokyo area was 62.88 million yen in 2022, which was a record high for the second consecutive year. The average price per square meter of new condominium units in Tokyo Prefecture was 119.7 thousand yen in 2022, also a decade high. The average price per tsubo of condominium units in the 23 wards of Tokyo was 4.26 million yen in 2022,
slightly higher than the previous year. According to Japan Today, the average price of new condominiums in Tokyo and its surrounding areas rose for the fourth year in a row by 0.4% from 2021 to 2023 to 69.07 million yen. The increase was mainly driven by the high demand for large and luxurious units in central Tokyo, as well as the rising construction costs and land prices. Condominiums was 70.52 square meters, the largest since 1990. According to Section L, a sustainable apart hotel in Ginza, Tokyo, the price of their units ranges from 18,000 yen to 35,000 yen per night, depending on the size and amenities. Their units are designed to be eco-friendly, comfortable, and convenient, with features such as a balcony, a kitchen, a washing machine, and free Wi-Fi. They also offer a 24-hour front desk, a lift, and luggage storage for guests. As you can see, the price of condominiums in Tokyo is very high and varies depending on the location, size, quality, and service. You asked who will buy these high-priced condominiums in Tokyo. I think there are several possible reasons why people would buy them, such as they want to live in a convenient and prestigious location, close to their work, entertainment, and transportation. They want to enjoy a spacious and comfortable living environment with modern facilities and amenities. They want to invest in a stable and profitable asset, as the demand for housing in Tokyo is expected to remain high due to the population growth, urbanization, and tourism. They want to take advantage of the low interest rates, tax benefits, and government subsidies for buying a home in Japan. They are foreigners or foreign investors who want to diversify their portfolio, hedge against currency risks, or benefit from the depreciation of the yen. Of course, these are just some possible explanations, and not everyone can afford or want to buy a condominium in Tokyo. There are also some challenges and risks involved, such as the high maintenance fees, property taxes, and insurance costs associated with owning a condominium, the strict regulations, procedures, and taxes for buying and selling a condominium in Japan, especially for foreigners, the potential for a property bubble, a natural disaster, or a market downturn that could affect the value and liquidity of the condominium. Now, let me give you some feedback on your English speech. I think you did a good job of expressing your opinion and showing your curiosity about the news topic. However, there are some areas where you can improve your grammar, vocabulary, and pronunciation. Here are some suggestions. Use commas and periods to separate your sentences and clauses. This will make your speech more clear and organized. For example, instead of saying, price of condominiums in Tokyo, especially in 23 wars, according to NHK World News, you can say, according to NHK World News, the price of condominiums in Tokyo, especially in the 23 wards, is very high. Use the correct spelling and pronunciation of words. For example, instead of saying yang, you should say yen, which is the currency of Japan. Instead of saying wars or wires, you should say wards, which are the administrative districts of Tokyo. Instead of saying mode, you should say bought, which is the past tense of buy. Use the correct verb tense and agreement. For example, instead of saying, I'm wondering who will buying that high-priced condominiums in Tokyo, you can say, I wonder who will buy those high-priced condominiums in Tokyo. Instead of saying, it is not revealed who purchased that high-end condominiums, you can say, it is not revealed who purchased those high-end condominiums. Use the correct singular and plural forms of nouns and adjectives. For example, instead of saying condominiums in Tokyo 23 awards in year 2023 is more than 100 million Japanese yen, you can say condominiums in Tokyo's 23 wards in the year 2023 are more than 100 million Japanese yen each. Use the correct prepositions and articles. For example, instead of saying I got from NHK World Japan is about price of condominiums in Tokyo, you can say I got from NHK World Japan is about the price of condominiums in Tokyo. All right, thank you so much for your feedback and valuable information. Anyway,
it was surprise news that average price for condominiums in Tokyo is more than 100 million Japanese yen. And I'm wondering, this is my personal opinion though. As you said, a little bit you referred to natural disasters such as earthquakes. So I think that if we live in upper floor of that kind of condominiums, I think it would be very scary if earthquakes hit. For example, in Tokyo, high-sky buildings are like that. So this is my personal opinion though. I don't want to live on upper floors of these condominiums because the level of turmoil and shake due to the earthquakes is maybe become very huge and big. And we have to notice that Japan is a country which have high potential, high possibility to have another big earthquakes in coming years. So when we think about that possibilities, I personally becomes very careful to buy that kind of condominiums, especially rooms on upper floor. You're very welcome. I'm happy to help you with your English speech and learning. I understand your personal opinion and your concern about living in upper floors of condominiums in Tokyo. I agree that earthquakes are a serious natural disaster that can cause a lot of damage and fear. I searched for some information about how earthquakes affect high-rise buildings in Japan, and I found some facts and opinions that might interest you. According to Japan Property Central, most high-rise buildings in Japan are designed to withstand strong earthquakes and have various safety features, such as base isolation, dampers, braces, and emergency generators. However, some older buildings may not have these features or may not meet the current standards. According to the Japan Times, living in high-rise buildings during an earthquake can have some advantages and disadvantages. Some advantages are that high-rise buildings are less likely to collapse, have better fire protection, and have more access to water and electricity. Some disadvantages are that high-rise buildings can sway more, have longer evacuation times, and have more risk of elevator malfunctions. Right. According to a survey by Sumitomo Forestry, about 40% of respondents said they would not want to live in a high-rise building during an earthquake, while about 30% said they would. The main reasons for wanting to live in a high-rise building were the confidence in the building's structure, the view of the surroundings, and the convenience of the location. As you can see, living in upper floors of condominiums in Tokyo has its pros and cons, and it depends on the individual's preference and risk tolerance. I respect your choice, and I hope you can find a suitable and safe place to live in Japan. Now, let me give you some more feedback on your English speech. I think you did a good job of sharing your personal opinion and showing your concern about the news topic. However, there are still some areas where you can improve your grammar, vocabulary, and pronunciation. こんな感じでデモンストレーションしてみましたけれども、このマイクロソフト Bing のコーパイロットチャットを使うと、今やったようにですね、少し間があったり、しますけれども、まるで人間とですね、英語で英会話をしているような感じでですね、たくさん英語を話す機会、どんどん増やしていけると思います。生成 AI を搭載しているチャットですので、話した内容に関連することをですね、しっかりと情報をたくさん返しながら英語のスピーキングと文字で返してきてくれるので、英語を聞くのもですね、リスニング力アップになりますし、そして返ってくる情報で、へーとかですね、学べることもたくさんあると思います。ただ一つ、ネット上の情報をすべて鵜呑みにしてはいけないということは言われていますけれども、間違った情報も入っているかもしれませんので、そこは、各個人で判断する必要がありますけれども、この英語を話す練習をする相手という意味では、このチャットですね、無料でいつでも好きな時にできるので、非常に強い、スピーキングパートナーになってくれるんではないでしょうか。
さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習。驚きましたけれども、東京23区のマンションの販売価格の平均の値段がなんと1億円を超えている。去年から 40% 近く値上がりをしているということですね。このニュースで伝えられていたのは、資材の値上がり、そして人件費の高騰、それで価格がどんどん上がっていくということですけれども、価格が上がってもですね、売れるということで、需要と供給のバランスで、需要があるということで、誰がですね、購入しているのかっていうのを、また、引き続きニュースから情報を得てですね、情報力増やしていきたいと思います。いかがだったでしょうか？今回の英検1級家事チャンネル。いいな、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひですね、チャンネル登録ボタン、そして高評価ボタンのクリック、よろしくお願いします。一緒に英語力と情報力、どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could learn new English vocabularies and expressions as well as very interesting information and surprising information from this NHK World News about the price of condominiums in Tokyo 23 wards. I hope you will check my next video as well. Thank you for watching. Have a good day. Goodbye.